Bupati Badung Nyoman Giri Prasta akhirné masaut masih. Ené ulihan adané sesai masambat dugas sidang di Pengadilan Tipikor Denpasar, pas saksiné mantan Bupati Karangasem, I Gusti Ayu Mas Sumantri. Giri Prasta nyeritaang, bantuan hibah uli program Badung Angeles Buana mula dadi program ngentasang kemiskinan. Bantuané 20 miliar rupiah lebih. Pipisé ento kaanggo membangun 405 unit rumah sehat layak huni. Proses bantuan hibahé masih suba majalan melah. Mekanismené masih suba sesuai ajak prosedur, buina programé ento suba patuh ajak konstitusi. Ia masih tusing intervensi dugas eksekusi di lapangan. Nyoman Giri Prasta negasang, yén pengajuan proposal suba beneh prosedurné. Soalné, makejang bantuané ajak masuk ke sistem database. Ketua DPRD Badung, Putu Parwata, masih ngorang, yén bantuan hibah uli Pemkab Badung suba sah ke bank kabupaten ané lén. Yén di undang-undang masih suba beneh. Bantuan ané liuné 900 miliar rupiah ento masih suba kaalokasikan di APBD. Cuma, dugas sidang tipikor, mantan Bupati Karangasem Mas Sumantri maan ngorang ada proposal bypass ke Bupati Badung. Ia masih nyambat adan Bupati Badung Giri Prasta. Tim Bali Express ngelaporang.